Allah. Nyang paleng hina hana lé roh meunoe, nyan cukup hina ureuëng. Tanyoe lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," silak lukôm teubiet luwa. Nyan berarti ureuëng cukup brok ka lam donya nyan. Nyan beutateupeue tanyoe cukup brok ka. Allah Taala hana geu-eu lé geutanyoe. Hana galak geuh. Karena makhluk paling sombong adalah yang tidak mau bermunajat kepada Allah. Karena meudoa nyoe nilai ibadat terbaik. Sabab perintah Allah Taala kan. Allah Taala pun peugah bak geutanyoe, "Ud'uni," kamoe doa. "Astajib lakum," kubi, neupeugah lé Allah. Peue treuk ka lakée kujok, man ka hék talakée hana geujok goe. Nyang ka geujok gohlom habéh. Nyang ka geujok gohlom habéh tapeuhabéh, peue talakée peue laén. Berarti meunyoe lé geutanyoe ata nyang ka neujok nyoe gohlom habéh talakée lom, nyan até hana geubri lé Allah Taala, kan beungéh neuh. Allah Taala sayang. Sabab óh watée tapakée bak ata nyang hana geuridha lé Allah, tanyoe meutamah dosa. Di saat geutanyoe ka geucuba lé Allah Taala, ka sakét, ka meunoe, ka meudeh, nyan nikmat. Allah Taala sedang menghentikan kejahatan geutanyoe. Sabab meunyoe sehat teuh, kejahatan nyan berlanjut bak adat. Até kaya geutanyoe macam modern talawan Allah Taala. Dudoe geupeugah sien teuh. Watée geupeugah sien ka geuakai, nyan bék lé lakée beukaya. Pakon? Kop brok, kop brok leubeh brok bak awai. Meunyoe ngon gasien tanyoe ngon pas-pasan até taibadat, até ta, peue nan nyoe, tapeubuet taat kepada Allah, lebih baik begini daripada kita diberikan sebagaimana diberikan kepada orang lain, tetapi ureuëng laén ék até ibadat, kadai tanyoe hase. Yang paling gét dalam dunia nyoe, jalani apa yang telah diberikan oleh Allah.